السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هادنا إن شاء الله غادي نشوفوا بروميير بارتي سيركوي هيدروليك، وغادي نبداو بالانتروديكسيون. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات. على بركة الله غادي نبداو بالانتروديكسيون. L'hydraulique est donc une science qui décrit l'écoulement des liquides. À partir de la définition, كنفهموا بأن l'hydraulique هو واحد لا سيونس اللي كيدير لنا لوتي ديكولمون دي ليكيد، او بيان غادي نقولوا بأنه واحد العلم دراسة تدفق السوائل. Un système hydraulique est un ensemble permettant de produire une énergie hydraulique à partir de l'électricité ou bien d'un combustible. Donc le système hydraulique, qu'est-ce qu'on a d'une énergie d'entrée ou d'une énergie de sortie. L'énergie de sortie هي l'énergie hydraulique, ou l'énergie d'entrée تكون à partir de l'électricité ou bien d'un combustible. Les deux qui ont un mouvement mécanique ou bien puissance mécanique. Donc avec le mouvement mécanique ou bien puissance mécanique, تكون soit à partir moteur électrique ou تكون عندنا à partir ديال moteur thermique اللي هو à combustible. Donc ce système relativement simple donne le principe d'augmenter l'addition de nombreux composants. Donc ce système est simple في principe de fonctionnement, mais demande plusieurs composants اللي كيخدموا معاه واللي كيحقوا ليا ou bien on répond aux normes d'environnement et de sécurité imposées. Donc اللي كيحقوا ليا les normes de l'environnement ou les normes de la sécurité imposées au système industriel. Dans le système industriel, l'hydraulique se traduit par la transmission et la commande des forces par un liquide qui est le fluide hydraulique. Donc avec le fluide hydraulique كيعطينا واحد la force، وهذيك la force هي اللي كنستعملوها حنايا في السيستم هيدروليك واللي كتمثل ليا سواء في la transmission ou bien la commande. L'hydraulique est un moyen simple de transmission de puissance d'un point à un autre, au même titre que la mécanique et l'électricité. Donc, عندو نفس البرانسيب بالنسبة للبويسونس، سواء كنا في الميكانيك ou bien l'électricité، كذلك الهيدروليك. Donc كتكون عندنا لي بويسونس دونطري وكتكون عندنا لي بويسونس دو سورتي. Donc كيكونوا عندنا كذلك لي بيرت. إلا بغينا نديرو لا ترانسميسيون دو بويسونس من بوان لواحد البوان. Donc غادي ندوزو نشوفو لي فلويد واللي هو لا باز ديال لي فورس بالنسبة للسيستم هيدروليك. Donc un fluide peut être considéré comme étant formé d'un grand nombre de particules matérielles. Donc عبارة عن مجموعة من العناصر كما كنقولوا اللي هما دي particules très petits صغيرة et libres de se déplacer les unes par rapport aux autres. ممكن يتديبلاصاو ensemble. Donc les fluides sont des substances susceptibles de s'écouler et de prendre la forme du récipient qui les contient. Donc بالنسبة للديبلاسمون ديال لي بارتيكولي اللي كيكونوا les unes par rapport aux autres كياخدوا لا فورم ديال الريسيبيون اللي كيحتوي داك لي فلويد. دونك يقد يكون عندنا كوندويت، يقد يكون عندنا ريزيرفوار، يقد يكون عندنا باغ اكزومبل بوتوي اكسيتيرا. Tous les fluides présentent un certain degré de compressibilité et ne feront aucune résistance au changement de la forme. Donc ما كيعطيناش واحد لا ريزيستانس باش يبدل لا فورم ولا ياخذ لا فورم ديال هذاك الريسيبيون. Très bien. Donc les fluides sont classés en deux catégories ou bien deux groupes. Les liquides incompressibles, très peu compressibles, ce qui explique leur utilisation en hydraulique pour des pressions élevées. بالنسبة les liquides كنقول بأنه incompressible غير قابل للضغط، très peu compressible، ce qui explique l'utilisation فاش كنستعملوه فاش l'hydraulique واللي كيعطينا des pressions élevées. بالنسبة les gaz très compressible، donc قابل للضغط. Donc ce sont des mauvais transporteurs d'énergie. على بركة الله غادي ندوزو نشوفو les propriétés des liquides. Donc première, les liquides sont pratiquement incompressibles، donc غير قابلة للضغط. De où leur déplacement est facile par poussée. بالنسبة للديبلاسمون تاعها il est facile par poussée. إلا قلنا par poussée قد تكون à travers d'un piston par exemple. Il est possible d'exercer sur eau des pressions considérables. ممكن appliquer عليها des pressions اللي هما considérables. Deuxième, les liquides transmettent intégralement les pressions de tous les sens. Donc, كتعطينا les pressions بجميع الاتجاهات. Principe de Pascal. De eux, possible de transmettre par les liquides des pressions importantes. وكتعطينا des pressions importantes ويهضرنا بالنسبة les liquides اللي كنخدموا بهم بالنسبة للهيدروليك. Et d'obtenir des poussées considérables. Donc, il a atteint la pression. Donc, غادي نخرجوا باش des forces de poussée. La viscosité. Donc مازال ان شاء الله باذن الله غادي نهضروا عليها في الفيديو اللي جايين.
est variable en fonction de la température. Donc, elle varie suivant la température. Mais souvent important, oui, par exemple, le coefficient de dilatation est beaucoup plus élevé que celui des solides. واحد العامل اللي كنسميوه عامل التمدد كيكون كبير بزاف بارابور لي سوليد. En effet, toute variation de température d'un liquide placé dans un réservoir détermine des variations de volume. Donc فاش كتكون عندي الفارياسيون فواحد الليكيد ديال لا température كيتفاريا حتى لو فوليوم. ولا تبدل ديال لا فوليوم شنو كيعطيني؟ دونك لو فوليوم كي ne peut pas contrarier. دونك ملي ما يقدش يتحملو. Sinon les réservoirs et les conduits subissent des efforts considérables. Donc كما كنشوفو بالنسبة للكوفيسيون دو ديلاتاسيون كيكون كبير بزاف بارابور لي سوليد واللي كيعطيني شونجمون ديال لو فوليوم. Certains liquides tels que l'eau subissent en solidifiant une augmentation de volume de haut risque d'éclatement des conduits en cas de gel. بالنسبة لو فاش كنديرو كيما كنقول فاش يكون عندنا في ليطا دو جيل كيكون عندنا في حالة تجمد كيكبر عنده لو فوليوم ولا كبر لو فوليوم يقد كيما كنقولوا ليكلاتمون دي كوندوي. دونك ممكن تدخل لنا لي كوندوي ديال لو. علاش؟ حيت زاد لنا لو فوليوم. La densité est variable suivant les liquides mais en général important. Donc الكثافة est variable. Donc كتكون عندي كما كنقولوا متغيرة suivant les liquides. Ça dépend les liquides mais en général important حتى هي بالنسبة لي liquides. Donc عندنا fluide réel et fluide parfait. Donc شنو كنقصدو بالfluide réel et fluide parfait؟ Si les forces de viscosité sont nulles فاش كتكون عندنا il est nul donc on a affaire à un fluide dit parfait. دونك كنقولوا بانه راه بارفي. علاش؟ حيت عندنا لي فورس دو فيسكوسيتي سون نيل. سينو كنقولوا بانه ريال. وإلا كانوا عندي هاد لي فورس هادو كنقولوا بان هاد الفلويد هذا سي ان فلويد ريال. دونك بليس لي كارactéristiques اللي شفنا غادي نزيدو ان دوطر كارactéristiques. Les fluides se caractérisent par l'absence de la forme propre. Elles prennent la forme du contour. Donc ممكن ياخذ ليها de la forme, ممكن ياخذ ليها de la forme, ممكن ياخذ ليها de la forme, etc. Donc ما عندوش واحد لا فورم exact. Donc elles prennent la forme du contour على حساب اللي كيحتوي ليا هذاك لو ليكيد كياخذ ليا لا فورم ديالو. Par la possibilité de s'écouler, ils peuvent donc se déplacer dans une ou plusieurs directions. Des molécules s'écoulent à l'intérieur des cibles. Ils glissent les unes sur les autres. Un frottement existe et se trouve à l'origine de viscosité. Donc ممكن ياخذ ليا plusieurs directions فاش في لي تيب. Par l'impossibilité de se les réduire par compression, donc ما يمكنلياش نريدوير لو فوليم ديالاش هذاك لي ليكيد par compression. Si il n'y a pas d'air entre le bouchon B1 et le liquide, ما عنديش واحد l'air هنايا ما بين هاد ال B1 و لي ليكيد, une poussée exercée sur B1 fait sortir B2. في حالة إلا أبليكيت واحد لا بريسيون على ال B1 دونك شنو غيدير ليا؟ fait sortir B2. fait sortir علاش؟ ما عندوش الكاركتيرستيك باش ديال ريدوير لو فوليم بار كومبريسيون. على بركة الله غادي ندوزو نشوفو لي فورم دينيرجي هيدروليك. دونك عندنا ديفيرون فورم دينيرجي سون اوتيليزي اون هيدروليك. عندنا لينيرجي بوتونسيال او بيان بار غرافيتي نقدرو نقولو جاذبية ديال الارض ديال لا تير. اكزومبل ان شاتو دو. ان شاتو دو عنده واحد لا هوتور دونك لو سيكول دو هو فير لو با. عندنا لينيرجي سينيتيك بار فيتاس اكزومبل اون توربين هيدرو الكتريك. دونك هاد لا توربين هادي هي اللي كتعطينا لا فيتاس لمن الليكيد نتاعنا. عندنا لينيرجي بار بريسيون دونك كنابليكي واحد لا بريسيون. سيت فورم دينيرجي كي يوتيليز دون لي سيستيم هيدروليك اندستريال اي موبيل. دونك لا تروازيام فورم هي اللي كنستعملوها في السيستيم هيدروليك اندستريال. دونك بالنسبه للسيستيم هيدروليك سي ان دومين تري فاست. دونك فيه بليزيور بارتي. parmi هاد لي بارتي هادو غادي نلقاو لا ميكانيك دي فلويد. لا ميكانيك دي فلويد étudie le comportement du fluide. كتétudie لنا le comportement du fluide. Il se divise en deux parties. au repos كنهضروا على الهيدروستاتيك, au mouvement كنهضروا على الهيدروديناميك. Hydrostatique. Définition. Si l'étude des fluides au repos ne dépend que de profondeur et pas la direction. علاش؟ حيت la pression كتكون عندنا prépondiculaire. Donc toujours il est prépondiculaire. On s'intéresse à la pression P à l'intérieur d'un volume de fluide. بالنسبة للهيدروستاتيك s'intéresse على la pression في l'intérieur ديال واحد le volume de fluide. L'unité de la pression Pascal.
1 pascal est égal à 1 newton sur mètre carré, l'unité pratique est le bar. 1 bar est égal à 10 à la puissance 5 pascal, ou bien 1 décanewton sur centimètre carré. La pression est donnée par son intensité sans indication de la direction. Elle est la direction car elle est toujours perpendiculaire. Donc la pression, qu'est-ce qu'on a? Toujours perpendiculaire à la surface. Nous allons les différentes pressions. On a la pression atmosphérique. Donc les cas il y a 1 bar, ou bien il y a 1,033 bar. La pression dans un liquide a une profondeur. Donc la formule P est égale à ρ fois G gravité de la Terre fois H la hauteur. La pression due à une force mécanique. Donc la formule P est égale à F sur S, S la surface de le conduit. La pression absolue ou bien pression relative. Le P absolu est égal à P relatif plus P atmosphérique. Donc la pression atmosphérique est égale à 1 bar ou bien 1,033 bar. La pression relative, les appareils de mesure, ولكن par rapport à l'atmosphère. Donc l'atmosphère هو الزيرو ديالهم هو référence ديالهم. بالنسبة l'absolé par rapport de 0 ou bien le vide غادي نقولوا. Donc المجموع ديال relative مع l'atmosphère كيعطيني le P absolu bien la pression absolue. Remarque, CP relative est égal à 0, donc il a atteint le 0, donc le P absolu est égal à P atmosphère. CP relative supérieure de 0, donc le P absolu est supérieur par rapport à l'atmosphère. CP relative inférieure de 0, donc le P absolu inférieur le P atmosphérique. وبالنسبة للتروازيام كا هي اللي نقدروا نلقاوها باغ اكزومبل في الفونتوز واللي كنسميوها pression négative ou bien vacuum. Donc, nous allons loi de l'hydrostatique, soit deux points A et B, distance d'une altitude H, d'un fluide de masse volumique qui me ρ. La différence de pression dP entre ces deux points est donnée par la loi de l'hydrostatique ci-contre. Donc, maintenant, la différence de pression est égale à la pression B moins pression A. شنو كيساوي ليا ρ fois G ρ. قلنا هي la masse volumique و G هي la gravité de la Terre و H هو la hauteur. Donc هذا كيتسمى la loi de hydrostatique. Donc هذه هي la formule نتاعو. Donc dP en pascal, ρ en kilogramme sur mètre carré, mètre cube, و عندنا le H en mètre. Donc عندنا c'est la hauteur ou bien altitude. Loi de Pascal. Un liquide est incompressible. Donc, lorsqu'on exerce une pression P ou un point du circuit, celle-ci est transmise intégralement à l'autre bout du circuit, colonne barométrique. Très bien. Donc, كما كنشوفوا الشيما تاعنا هذا وهذا loi de Pascal. Donc, عندنا واحد la surface S1 وعندنا واحد F1 وعندنا واحد la surface S2 وعندنا la force F2. Donc, شنو تيقول لنا هاد loi هذا de Pascal. Donc, le P est égal à F1 على S1 est égal à F2 على S2. علاش حيت لا بريسيون اللي عندي في هذا البوان هذا هو اللي عندي في هذا البوان. Très bien. Donc, عندي F1 على S1 est égal à F2 على S2. Si on exerce une pression P en un point de circuit transmise intégralement, donc كيمشي ليا la transmission من ديال هاد لا بريسيون فاش l'autre point. Donc هذاك الشيء قلنا la pression est égal à F1 على S1 est égal à F2 على من على S2. Très bien, donc nous allons l'hydrodynamique, définition. C'est l'étude des fluides en mouvement en fonction des forces qui leur donnent. Principe de déplacement. Donc, on a dit le fluide au mouvement. Avec l'hydrodynamique. Principe de déplacement d'un liquide. Les liquides étant pratiquement incompressibles, toujours qu'on a la caractéristique. Il se fait pour le déplacer d'exercice sur une poussée. Donc, فاش كنعطي واحد البوسي هاد الليكيد هذا شنو كيدير لنا كيعطينا ديبلاسمون. Exemple, pompe à piston. Le volume du liquide déplace est égal au volume engendré par le déplacement des pistons. Donc غادي ندوزو نشوفو la relation de Bernoulli. La somme de l'énergie potentielle et de l'énergie cinétique du liquide reste constante le long de la canalisation. C'est le théorème de Bernoulli. Voir mécanique de fluide. Donc toujours كنرجعو mécanique de fluide.
soit V1 et V2, les vitesses dans les deux sections S1 et S2, P1 et P2, les pressions au centre de gravité de deux sections Z1 et Z2. L'altitude de ces points rend la masse volumique de liquide. Pour une masse de liquide est égale à l'unité, le théorème de Bernoulli se traduit par l'égalité. Donc, كما كنشوفوا الجرافيتي G في Z1 وهنا G Z2 عندي P1 على ρ donc عندي P2 على ρ عندي la vitesse V1 au carré sur 2 عندي la vitesse V2 est égale à constant. Donc كنقولوا هذه عندي في la canalisation reste constante le long de la canalisation. Donc هاد la formule هذه toujours valable فاش في la longueur ديال la canalisation هذه اللي كنسميوها la relation de Bernoulli. Donc cette quantité d'énergie s'appelle la charge qui peut prendre trois formes. Donc variation d'énergie en joules kilogramme. Donc il y a dit la formule نتاعها. Donc variation de pression en pascal. Donc il y a dit la formule نتاعها. On dit variation de niveau en mètres. Donc il y a la variation نتاعها. Donc la relation de Bernoulli. Donc كتاخذ ليا trois formes, soit d'énergie, soit de pression, soit de niveau. Donc remarque, dans cette charge, on distingue trois formes de la pression. P, pression statique, qui est la pression communiquée par la pompe. Ou on dit ρ fois G fois H, donc pression due au poids de la colonne du liquide de hauteur H. Ou on dit ρ fois V au carré, la vitesse sur 2, pression dynamique due à l'énergie cinétique du liquide. Donc هادو les formules اللي عندهم علاقة باش بلا relation de Bernoulli. من بعد ما شفنا لا بارتي ديال لا ميكانيك دو فلويد غادي نشوفوا شنو هما لي دومين اللي نقدروا نلقاو فيهم سيستيم هيدروليك. دونك دي دومين d'application de l'hydraulique, machine à outils. Par exemple, presse à découpe, presse à emboutir, presse à injecter, bridage de pièces, commande d'avance et transmission de mouvement, etc. بالنسبة la machine à outils. عندنا engin des travaux publics نقدروا نلقاو فيها par exemple pelleteuse, niveleuse, bulldozer et chargeuse, etc. عندنا الماني تونسيون, عندنا شاريو إليفاتور مونتاج اللي كيكونوا كبارين, etc. Très bien, donc غادي ندوزو نشوفو شنو هما les avantages des systèmes hydrauliques. Les systèmes hydrauliques offrent de nombreux avantages et permettent en particulier عندنا la transmission de force et de couple élevé. Donc عندنا la force ou le couple كيكونوا كبارين بزاف. عندنا une très bonne régulation de la vitesse des actionneurs. نقدروا نتحكموا في la vitesse des actionneurs. Donc عندنا une bonne régulation de fuite de l'incompressibilité de fluide. Donc من جات لنا بأن le fluide incompressible. عندنا une grande souplesse d'utilisation. عندنا la souplesse فاش بلا utilisation, la possibilité de démarrer les installations en charge. كاين d'autres systèmes اللي ما يقدش يديماري en charge. بالنسبة للسيستم هيدروليك كيديماري واخا هو en charge. Une grande durée de vie des composants, la durée de vie بالنسبة لي composants كيكون عنده كبير. De fait de la présence d'huile. Donc واخا كيكون فاش في l'huile, واخا كيكون la présence ديال l'huile. Très bien, donc غادي نشوفوا les inconvénients du système hydraulique. حتى السيستم hydraulique عنده des inconvénients. Les systèmes hydrauliques engendrent aussi des inconvénients. Risque d'accident dû à la présence de pression élevée 50 à 700 bar. بالنسبة إلا كنا كنستعملوا دي بريسيون إلفي غادي يكون عندنا لي فورس إلفي. في حالة إلا ما احترمناش لي كونديسيون دو ترافاي و بيان دو سيكوريتي غادي يكون عندنا لي ريسك داكسيدون. عندنا لو روندمون ديمينيي باغ لا سويت دي بيرت دو شارج اي دو فويت دويل. لو روندمون كيبقى ديمينيا من كيجي عندنا دي بيرت دو شارج, كيكون عندنا لي بيرت وكيكون عندنا دي فويت دويل حتى هما كيعطيونا كيديمينيي لو روندمون. عندنا بير دو شارج دي لا سيركيلاسيون دو فلويد كيجي عندنا مناش من لا سيركيلاسيون دو فلويد ديال لي تيوتري. ريسك دانسوندي, l'huile est particulièrement inflammable. دونك كاين دي فلويد اللي كيكونوا انفلامابل, الا كانوا انفلامابل كيكونوا عندنا ريسك دانسوندي اللي قد يعطيونا لانسوندي. الله يحفظ. عندنا تكنولوجي كوتوز بلي شير, كومبوزون شير, دونك عندنا الكومبوزون كيكونوا غاليين بلي شير. بان اون هيدروليك حتى هما كيكونوا مكلفين, واللي كيعطيونا خاصنا ضروري دار واحد لا مانتونس اللي كنسميوها مانتونس بريفونتيف ريغولي اللي كتكون وقائيه, مانتونس بريفونتيف. عندنا لا بوليسيون دو ويل, دونك ويل كيخلف لينا لا بوليسيون, كيعطينا تلوث بالنسبه للانفيرونمون. دونك هذا حتى هو انكونفينيون. في حاله الا بغينا نتخلصوا من الويل خاصنا نشوفوا لا ميثود كونفونابل, ماشي غير نجيو ونلوحوه. دونك غادي نشوف واحد ليكزامبل ديال واحد لانستالاسيون ou bien système hydraulique. L'exemple ci-dessous
représente un système hydraulique classique. Donc كاينين لي سيستيم كما كنقولوا ancien ماشي هما اللي عندنا actuel. Donc ديما العلم غادي هو كيتطور. Vous pouvez décomposer ces différentes parties. Donc عندنا première partie شنو هي l'énergie d'entrée واللي غادي تكون عندنا fournie dans la plupart des cas par un moteur électrique ou bien thermique. كنا ديجا شفناها في l'introduction. Donc électrique ou bien thermique شنو غادي يعطيوني؟ غادي يعطيوني puissance mécanique ou bien en rotation اللي غادي تعطينا واحد الموفمون en rotation من لهاد لا بومب. Très bien. Donc عندي واحد le réservoir sert à emmagasiner ou bien stocker l'huile utile pour le fonctionnement du circuit. Donc هو هذا الريزيرفوار وعندي لا بومب. Donc la pompe في حالة إلا تعطات ليها واحد la rotation ou bien puissance mécanique شنو غادي دير ليا؟ Une pompe va aspirer l'huile dans le réservoir. Donc غادي aspirer l'huile وغادي تعطى من السيركوي نتاعنا. Donc il a reflé dans le circuit soumis ou non à la pression. Très bien. À travers عندي واحد distributeur اللي فيه كما نقولوا مانيال وغادي تعطى لواحد لورغان دو ريسبسيون قد يكون ان فيرا او بيان ان موتور هيدروليك. تري بيان. قبل ما تعطى ضروري خاصنا ندوزو على واحد الفلتر اللي غادي يفلتري لنا من الويل نتاعنا اللي جاي من ريزيرفوار. تري بيان. دونك سوا غادي نديروه سوا فاش في لونطري او بيان فاش غادي عندنا في الروتور. فاش غادي يكون عندنا في الروتور. دونك لو فلتر مازال غادي نهضروا عليه ان شاء الله باذن الله l'emplacement نتاعو. Donc son but est d'éliminer la pollution engendrée par le fonctionnement du circuit. Donc يكون عندنا دي بوسي قد يكون عندنا بزاف ديال الحوايج اللي قد éliminer لينا هاد لو فلتر هذا. Très bien. Merci pour votre attention. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم ونتلاقاو فيديو قادم باذن الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.